بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера 14-гӀа дарс ду вай. Вай соьцучера кхидӀа المبحث 11, 11-гӀа таллам, я вуьшта аьлча 11-гӀа чурх ю кхо кхидӀа йийца леринарг. Иза стенах лаьцна ю? تقسيم مسائل الدين, дин, цу ислам динера долу хаттарш дуй, уьш декъар, муха доькъуш ду уьш, إلى أصول وفروع, хӀорш бухе долу хаттарш ду я бахаш ду, хӀорш кхидӀа долу хаттарш ду аьлла, цу кепара уьш декъара, ليس له أصل, цуьнан цхьа а бух бац. ХӀара цхьа ша кепара коьрта йолу чурх ю, вуьшта аьлча, хетарехь, хӀора дарсехь нисло вай, хӀара чӀогӀа коьрта чурх ю олий. Амма баккъалла дерг ду-кх иза. И хӀора ахь схьалаьцча, кху жайни тӀера, кху жайнах дерг-м масех кхуза хьахаделлера вай, жайна долош а, кхачо йолуш хьахаделла доллушехь. Делахь иштта цхьа беркате, иштта цхьа коьрта-коьрта долу хаттарш, коьрта-коьрта йолу чурх чулоцуш, цуьнах дерг дуьйцуш, иштта яздина ду-кх хӀара жайна ша. И хӀора кхо йолош йолу, керла йолош йолу чурха цхьа гуттар а чӀогӀа кхета дезаш йолуш, я цуьнах нийса кхетар коьрта долуш, иштта цхьа мехала ерг нисло-кх, и вай хӀора дарсехь бохург санна, хетарехь, юх-юха карладаккхар ма нисдаллара, и карладаккхар вай я ма цхьа, муха эр ду, и даздан гӀерташ, я и ваьш олучун тидо ца еш, иштта дӀамарзделла олуш дац иза, баккъалла а хӀара коьрта чурх хетий. ХӀара таханлера дарс тӀекхаьчча, хӀара дуьйцучу хенахьа, хӀара кхоллаелла йолу чурх, хӀара уггар коьрта ерг, я уггар коьртачарах цхьаъ ю-кх хӀара олий, хӀара коьрта ерг ю олий билгалйоккху ахь, юха тӀедогӀу дарсе хьо хьаьжча, цигахьа юьйцуш ерг а иштта коьрта карайо-кх хьуна. Иштта коьрта нисло-кх кхунна кху жайни чуьра, кхо билгалъяьхна йолу и хӀора чурха, вайн цунаха кхета, тӀаккха нахана юкъахь лелаш долу цу питане вай хьовсийча, чӀогӀа лазаме деш а нисло-кх уьш. Ткъа кхуза кхо дийца леринарг вайн дуккхаза хезаш долу хӀума ду-кх. Цхьацца долу хаттаршкахь схьалоций динера хаттарш, хӀорш Ӏакъидатера ду, я вуьшта аьлча, хӀорш основа ю, оьрсийн дешнашца лелош аьлча. ХӀорш основа ю, хӀорш ца девзича йиш яц, тӀаккха кху хаттарш тӀехьа бехказло яц, кху хаттарш тӀехь гӀалатло яьллехь, иза керста хуьлуш ву, цуьнан тавхьид духуш ду, тӀаккха важа дерш, уьш основа хаттарш дац, основера хаттарш дац уьш. Масала, кхидолу хӀуманаш, ламаз, марха, Ӏибадаташ ахь схьалаьцча. ТӀаккха цу тӀехь гӀалат ваьлча, иза цигахь бехказло ю, цу тӀехь хьан ца духу и тавхьид. Цу меттигашкахь. Бохуш, иштта цу кепара и хаттарш декъара вайна чӀогӀа дукха хезна ду, ахьа кху чурхан хьокъехь долу жайнаш ахь кегадахь, я дешахь, и бехказло яц бохучеран Цу агӀор и дуьйцуш долчу жайнаш чу хьажахь хьо, хӀетте а дуккха карор дерг, гур дерг а ду. Амма цу дерригенна жоп хӀун ду доцца аьлча, кхидӀа жайна деша а, я кхидӀа дерг кега а далале хьалха, доцца аьлча, ليس له أصل, цхьаллиг цхьа шен лаца бух болуш хӀума дац-кх иза. Ахьа ойла йича, чӀогӀа тамашийна болх а бу. Муха бу тамашийна болх аьлча, ислам динехь, Къуръан чуьра, хьадисера бало шен цхьа а бух боцуш долу хӀума схьа а лоций, цхьацца Ӏеламнаха аьллий, жайнашкахь хьехийна-м хир ду. Амма бух буй хӀокху белхан цхьана меттехь, ислам динехь, Къуръан чуьра, хьадисера бало цхьа грамм, цхьа кӀеззиг, цхьа жимма тасавала бух буй кху гӀуллакх аьлча, хьуна бало бух боцуш долу хӀума схьа а лоций цхьана наха, оцу хӀуманна тӀедоьгӀна нахана такфирш до, оцу хӀуманна тӀедоьгӀна нахана цӀераш кхуллу, хӀорш мурджииташ, вуьш къинехь динаш, оцу хӀуманна тӀедоьгӀна вежаралла дохадо, оцу хӀуманна тӀедоьгӀна мостагӀалла леладо, оцу хӀуманна тӀедоьгӀна иштта кхидӀа дерриге а. Вана хӀокху кепара хьо чӀогӀа хьо тасавелла, хӀокху кепара ахь вежаралла а дохо, ахь цхьана наха мостагӀийла эца, ахь цхьана нахана такфирш дан, ахь вукху нахана цӀераш тахка, уьш галбевлла а хьуна хеташ, уьш ша телхина а хьуна хеташ, цара шайн дин доьхкина а хьуна хеташ, уьш мурджиахой хьуна хеташ, и дерриге хила, хӀара ахь лаьцна болу бух мичара, мича хӀуманна тӀера ду, хӀара ахь хьайна, айхьа хьайна биллина болу бух, кхуьнан ислам динехь а буй кхуьнан бух аьлла ахь кегийча, ليس له أصل, цхьаллиг цхьа бух бац цу гӀуллакхан. ХӀан-хӀа, бу ахь бахахь, схьабала бехьа делахь. Схьабала бехьа, хӀорш ша цу Ӏакъидатера, я бусулба динера, цхьадолу хаттарш цхьа а лаьцна, хӀорш ислам динера основа ю, хӀорш ша не основа ю, алий, ахь схьабала бехьа цу гӀуллакхан бух. Цхьа аят, ах хьадис дала дехьа ахь цу хьокъехь. Бух боцуш дала дай ахь хьадис дала дехьа цу хьокъехь. Мел тамашийна болх бу ахь дика ойла йича. Бало шен цхьаъ бух боцуш долчу хӀуманна тӀе а тевжина. Иза а мила ву, иштта тӀетевжаш берш муьлш бу? Догахь цхьа бидӀатхой я бидӀат лелош берш, бидӀат мегаш ду бохуш берш. Ишттачара лелийча, шаьш кхидӀа лелошчух тера дерг ду-кх, хӀинца лелош дерг эр дара. ХӀокхахь цу нахана бидӀатхой бохуш, цу нахана уьш бидӀаташ деш бу бохуш, цу нахана иштта кхидӀа а хьукманаш деш, цу бидӀатах ларло, суннатех ду шаьш, нийса Ӏакъидатех ду шаьш бохуш болу нах бу, хӀокху бидӀатан кхетаман тӀе а хевшина. Цу бидӀат кхетамах шайна бух биллина, цу бух тӀе хьала а бевлла, нахана такфираш, нахана хьукманаш, нахана цӀераш кхолларш, вежаралла дохадар, цхьана нахаца мостагӀалла леладар, и дерриге а. Мича бух тӀера? БидӀатан бух тӀера. ХӀокху бидӀатан бух ислам динехь буй? ТӀаккха цунах бидӀат хир ма дацара. Цхьаллиг цхьа бух ма бац. ليس له أصل, цхьаллиг цхьа бух бац цу гӀуллакхан. Мел ойла йича цуьнан кхета сурт ца хӀоттадаллал хӀума ду-кх иза. Ойла йича сурт ахь муха хӀоттор ду цу гӀуллакхан? ХӀоккхул чӀогӀа адам тасаделла, кху тӀехула вовшийн гамонаш, хьагӀнаш лата а гӀерташ. ГӀерташ стенна дуьйцу, лата а летташ, вовшийн герзаш тухуш. Бац тӀаккха меттигаш. Дукха чӀогӀа бу-кх. Летта меттигаш бу хьуна, герз тоьхна меттигаш бу-кх хьуна. Вийна меттигаш бу-кх хьуна, и герз а тоьхна. Амма мича тӀера? БидӀатан тӀера. БидӀатан тӀе бух биллина. Цу бидӀатан тӀе хиънарг мила ву? Суннат бен дан дац бохуш берш бу-кх. Цхьа ца хууш, хууш цхьана кхечуьнгара бидӀат даьлча, и бидӀатхо ву бохуш берш бу-кх. ХӀокху бидӀатан кхетам тӀе а хевшина, нахана и хьукманаш деш, и питанаш деш, и иштта и дӀакегош. Схьабала де хӀара, мичара ду ахь дуьйцург алахь? Хьенехо аьлли, минехо аьлли, хӀокху жайнахь, вукху жайнахь, фикъхӀ жайнахь, кхидерг, уьш-м дуьйцур ду. Амма бух хӀун бу? Бух Къуръан чуьра аят, пайхамар хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ хила ца деза цу хӀуманна бух. ХӀокху кепара ахь адамаца, бусулба адамаца, ахь гамо лелаелла, хьагӀ лелаелла, хӀара бусулба вега, хӀара бусулба вац хӀинца, хӀара кафир ву баххал. Ахьа цхьана нахана тӀе цӀераш кхоллал, уьш галбевлла тобанах бу бохуш. И дерриге ахь леладалла, ахь схьалаьцна долу хӀума дукха чӀогӀа шен тӀетовжа бух болуш, далил долуш, дукха чӀогӀа шен дуьхь-дуьхьал тоха хьанна а хӀума долуш хила ца деза иза. Дам дац иза. Дам дац иза. Хьуна и дукха чӀогӀа дийцарна, дукха чӀогӀа и чӀагӀдина дуьйцуш хиларна, лела нахана юкъахь иштта лелаш хиларна, ахь цуьнан ойла кхоллаелла хир яц, цхьа хаттар дан деза аьлла, хӀокхунна бух мичара бу, я хӀара лартӀахь къамел дуй хӀара аьлла. И дукха чӀогӀа вайна юкъахь даьржина лелаш и хиларна. Амма хьайна мел луъу лехахь цуьнан бух, хьуна карам бийр бац. Мичара хир бу б бохучу берг? Ца хилча и бух, мичара бахьар бу ахь? Иштта ду-кх хьал. Тамашийна болх бац и тӀаккха. Хьо цхьа нахаца хӀара дерриге гӀуллакх ахь леладалла схьалаьцна долу хӀума, шен цхьа онда бух болуш, Дало къеггина хьадис, аят долуш хила ца дезара иза? Дам дац. Ахь мел чӀогӀа лехча а ам дац. Мел хилийта хьуна лиъча а, доцуш дерг хьоьга хилийталур дац-кх. Иштта ду-кх хьал. Мел инзаре хӀума ду иза. ТӀаккха мел чӀогӀа цакхетам хила беза вайна юкъахь лелаш берг. Мел чӀогӀа питана хила деза иза. Мел чӀогӀа жахӀлал хила еза вайна юкъахь ерг. Тавхьид йовза шена, тавхьид ахь хӀун дуьйцу бохуш, ахь йовза аьлла, хаттар дича а хьуна оьгӀаз оьхуш болчу нахехь ерг мел чӀогӀа жахӀлал хила еза. Тавхьидан уллехула хьожа а ца кхеттина йолу жахӀлал. И ду цундела вай дуккхаза дуьйцуш долу и Ӏилма шен меттера схьаэца дезаш хилар. И Ӏилма, и схьаэца дезачу меттера, и схьаэца дезачу нахера ахь схьа ца эцча, хьо хьой вахана жайна деша охьахиъча, тавхьид жайна ду хьан яздина, хьенех-минехо. ХӀара мила ву, муха Ӏакъидатера, ва хӀара саннарг ван вац-кх. ХӀара ас со бохучера ву-кх. ХӀара ву-кх и нийса Ӏакъидат ерг. ТӀаккха цуьнан жайна схьаэцна дӀадоьшучу хенахь цу чохь мел дерг бух болуш хила деза аьлла хета хьуна? Хета-кх хьуна. Хьуна хета-кх. Иштта Ӏакъидат чуьра схьадаьлла ма дац хӀара гӀуллакх, кхунна бух кхечухьа ма бу. Мичахь бу кху гӀуллакхан бух? Хьовсалаш. Кху гӀуллакхан бух догӀу фикъхан жайнашкахь бу. Фикъхан жайнашкара хӀума ду кху Ӏакъидат юккъе схьадеана тахана къуьйсуш кегош дерг. И гӀуллакхаш хӀара основа дуй, хӀара не основа дуй бохуш, и динах долу хаттарш уьш дӀасадекъар. Уьш хьан декъна, мичара даьлла иза, мичара даьлла и бидӀат юкъа бохуш дерг вайна тӀехь билгалдоккху дарсо. Амма хӀинца вайна коьрта дерг, хӀара кегош болчу нахана хӀара догӀу фикъхангара схьадеана долу гӀуллакх дуй ма ца хаьа. ХӀара хӀокху кепара чӀагӀдина, хӀара дуьйцуш, хӀара айбина лелаш болчарна хӀара фикъхангара хӀума дуй ма ца хаьа. ХӀара Ӏакъидатера хила деза моьттуш, я Ӏакъидат юкъара гӀуллакх ду моьттуш, кегош ма ду иза. Хьовсалаш, цунах хуьлуш йолу башхалла муха ю. ХӀара Ӏакъидатера ду олуш, и Ӏакъидат жайна схьа а эцна, цу Ӏакъидат жайни чохь шена хӀара хаттар карийча, хӀара Ӏакъидат хаттар ду. ТӀаккха яздинарг мила ву жайна, хьенех ву, хӀара саннарг ван вац дуьнен чу ког боккхуш хилла вац Ӏакъидатангахь, хӀара санна нийса Ӏакъидат йолуш. Чекхдаьлла-кх, кхо бахий, чекхдаьлла-кх иза. ХӀокху мисканна ца хаьа, хӀара жайна дика ахь дӀакегадахь, ша реза воцуш волу цхьана фикъхӀ яздинчо, цуьнан жайни чуьра схьаэцна дуй хӀара Ӏакъидат хӀокхунна а жайна яздинчо. ХӀокхо керлаьцна долу хӀара Ӏакъидат жайна дуй, хӀара хӀокху жайни чу хӀара мичара даьлла, дика дӀакегадахь, хӀара реза воцуш волу цхьа фикъхӀангахь волу Ӏелам стаг вуй, цуьнан жайни чуьра схьаэцна ду хӀара Ӏакъидат жайна яздинчо хӀара къамел. Цигара схьаэцна, хӀокху схьадалийна къамел ду хӀара. ХӀокху мисканна хӀара хьенехо яздина жайна ду, тӀаккха кхидӀа дан дац, хӀокхо яздинехь нийса ца хила йиш яц. Олий жайна дӀадоьшу. Балло цхьа а бух бац, Ӏакъидат жайни чохь хилла ша реза волуш волчу Ӏелам стага яздина а хилча, цо и иштта ду бахьа, иштта ду-кх иза. ДӀа тӀехволу, цуьнгахь бух бала бе аьлла хатта дезий ца хаьа цуьнан, хаьттича и цец а волу, ахь бух бала бе аьлча, цуьнан хьуна и бало а ца хаьа. Гина дац вайна иза? Кху чохь а вайна гинарг дац иза? Бух бала бе хьайн дуьйцучун аьлча, цо хьуна Ибн Таймият валаво. Ва и Ибн Таймият бух бац, бух бала бе хьайн дуьйцучун аьлча, цо хьуна цхьа кхинехь алу шайх валаво, нажди Ӏелам нах балабо. Ва бух бе суна хӀокху гӀуллакхан, далил де суна, цунна ахь хӀун дуьйцу а ца хаьа. Цунна ца хаьа ахь далил деза боху хӀун ду. Шен далил ду хӀара, далил долуш санна, далил ду-м ца баьхна цо, далил дуй хӀара аьлла хаттар дича, дац дера аьлла хаьа цуьнан, амма шен цу тӀехь и практика эр дуй цунах, и шен ца хиларна, и шен цхьаммо хьехна а ца хиларна, хӀара хӀинца ахь хаттар дина цецваьлла ша хиларна, цуьнан ахь далил даладе аьлча, хӀинца ша хӀун дало деза а ца хаьа. ХӀара ас боккъал дерг ду хӀара дуьйцуш дерг. ХӀара цхьа чӀагӀдина дуьйцуш дац ас, хӀара боккъал вайн юкъахь лелаш долу хьал ду хӀара. Ша далил даладе аьлча, ша хӀун дало деза ца хаьа цуьнан. Ша хӀун дало деза хууш хилча, стаг, ахь далил даладе аьлча, Ӏелам стаг дешнаш, Ибн Таймия дешнаш хьуна далор дуй? Дало йиш ма яц. Амма далош вайна ган ца гина. Вайна ган ца гина иза, вешца къамел деш хенахь ган ца гина вайна иза. Ахь далил даладе аьлча, Ибн Таймият къамел даладо хьуна. ТӀаккха хьажалахь, дика ойла елахь, вай хӀара дестош цхьа доккха деш бохуш дац шуна, хӀара боккъала дерг ду шуна. Ахь далил даладе аьлча, шен вухий цуьнан, и цунах цхьана далил хила деза кху хӀуманна, я хьажа веза, я дуй те бохуш цуьнан шен ойла йина и ца хиларна. Кхул хьалха ша ойла йина далахьара-м цхьана иштта хаттар шега дахь аьлла, цуьнан цхьа жоьпан жоп хир ма дарий цуьнан кечдина. И кечдина, и ойла йина шен ца хиларна, хӀун хуьлу цуьнан? Ахь далил даладе аьлча, вуха а вухий цуьнан далил. ХӀара жайна дӀадешчхьана, хӀара ду-кх хӀара далил бохуш, Ӏийна волу хӀара, хӀинца тӀаккха и жайна дӀадоьшу-кх цо хьуна. ХӀей, хӀара далил дац, суна далил даладе аьлча, тӀаккха собар де аьлла, хӀинца даладо Ибн Таймият къамел дала. Далил де цунах, юха, собар де аьлла, Нажди Ӏелам стаг вало, цуьнниг даладо. Кхин ахь хӀун дуьйцу, и тӀаьхьа ца кхуьу. Ай, баккъал дерг ду. Иза кхета а кхеташ, ша хӀун леладо хууш лелаш вац иза. И боккъала и цецваьлла ахь далил аьлча. Ва хӀара дац далил. ХӀунда аьлча цуьнан коьрта чохь хӀара Ӏакъидат жайна ду, дика хьовсалаш. ХӀара Ӏакъидат жайна ду, хӀара яздинарг мила ву, хьенех ву. И саннарг вон вац. ТӀаккха чекхдаьлла-кх, хӀара хӀокхуьнан далил ду-кх. Ӏакъидатангахь вайна девзаш дерг хӀун ду, далил доцуш хӀума дийца йиш ца хилар. ТӀаккха нийса Ӏакъидатехь Ӏелам стага яздина делахь, тӀаккха далил доцуш цуьнан цу чохь яздина хӀума а дац, и коьрта чу и бух биллина цо, ша шена кхолладелла бух бу цуьнан иза. ТӀаккха цу тӀе а тевжий, хӀара шена нийса хеташ волу Ӏелам стага яздина долу Ӏакъидат жайна хилчахьана, цу чохь мел дерг далил долуш ду аьлла хета цуьнан. Амма цо цхьана а церан далил ца дешна, и ду-дац ца хьаьжна, иштта хаттар хӀотто дезий ца хиъна цуьнан. ТӀаккха цӀеххьана ахь шега и хаттар хӀоттийча, далил даладе аьлча, цо муха, мичахь далил, хӀара дац олий, и шен жайна муха дӀабеша воьду-кх хьуна иза. ТӀаккха цигахь хьалохий бес-бесара Ибн Таймият аьлла, Ибнул Къаййим аьлла, Наждичо аьлла олий, хьуна уьш кегадан хӀутту-кх иза, хӀинца ахь бохуш долчунна ша хӀун ала деза ца хаьа цуьнан. Далил, кхин муха далил? ХӀара хьенехо яздина жайни чохь хилчахьана и ду-кх далил бохуш Ӏийна и шен дагахь. Ӏакъидатангахь далил доцуш хӀума язо йиш ца хилча, хӀокху жайни чохь ша реза волчу Ӏелам стага яздина долу жайни чохь и далил доцуш хӀума хир а дац кху чохь бохуш Ӏийна иза. Амма ша талла ца теллина цо. ХӀара хьенех валахь, хӀара минех валахь, хӀара суна мел чӀогӀа лакхара валахь, хӀара суна чӀогӀа хеташ валахь а, гӀалат вала йиш ю хӀара милла а. ТӀаккха вала йиш ялахь а, кхо яздина долу кхо Ӏакъидат жайна хӀара делахь, фикъхӀ жайна делахь, суна хӀун бала бу? Суна хӀун башхалла ю? ХӀара хӀокху чохь хьахийна долу хӀора хӀуманна далил ду-дац хьожур ву со, бохуш дерг а, цо ойла а ца йина цу гӀуллакхана дерригенна. Ойла а ца йина цо. Цо мелхо а, цуьнан ойла сецнарг хӀун ду? Хьенех хилча, Ӏакъидат жайна хилча, Ӏакъидатангахь далил доцуш хӀума дийца йиш ца хилча, далил дерг бен дуьйцур долуш хьенех ца хилча, тӀаккха цо яздина долу жайна дӀадоьшуш валахь, и ша дерриге далил долуш санна, ша доьшуш дерг Къуръан долуш санна, ша доьшуш дерг хьадисийн жайна долуш санна, дӀадоьшу-кх цо. Ахь кхана далил даладе аьлча, нахана цо и далил долуш санна дуьйцу, и цуьнан гӀуллакхах кхеташ волчо шега далил даладе аьлча, цо и нах кхетар боцуш дерг дуьйцу тӀаккха. Далил ду олий, цхьа юха важа, юха кхий, цхьацца нехан дешнаш даладо хьуна. ТӀаккха дона ладоьгӀуш Ӏаш берш, амма уьш дика тӀаьхьа ма ца кхуьу ас дерригенна. Уьш дика тӀаьхьа ца кхуьу. Далил даладе, вукхо цхьаъ хьадо хьуна, ахь юха далил даладе олу, вукхо цхьаъ хьадаладо хьуна, вай, далош ма ву иза хьуна олий хета ладоьгӀучарна. Ву далош-м. Далил далош вац-кх. Ас далил даладе баха. Иштта цундела хӀара дерриге мича тӀедоьгӀна ду? «ليس له أصل», шен цхьа а бух боцуш долчу хӀуманна тӀедоьгӀна ду-кх. Цхьаллиг цхьа шен бух боцуш долу хӀума дуй, иза юьхьар лаьцна, цу тӀе а доьгӀна, хӀара дерриге кегош ду-кх цу тӀера дӀа. Кхуллуш йолу цӀераш цхьацца тобанах дӀасабетта, Ӏелам нах цхьаьна, до хьукманаш нахана. И дерриге а лоьцу мостагӀаллаш, дохадо вежараллаш, И дерриге а хӀара шен лаца цхьа а бух боцуш долчу хӀуманна тӀедоьгӀна ду-кх. Цундела чӀогӀа коьрта чурх ю кхо хӀинца кхуза меттах яьккхинарг. Дика ду, жайна дӀадеша доьлху вай. قال شيخ الإسلام رحمه الله. Ибн Таймият ву вуьйцург, АллахӀ къинхетам бойла цунах. Цо аьлла. ХӀинца кху дарсехь вайн схьадогӀур дерг дерриге а цу Ибн Таймияти къамел ду, цуьнан МаджмуӀул Фатава олуш долчу жайни чуьра, кху лаха яздина ма-хиллара, 23-гӀа том, 346-гӀи, 7-гӀи агӀон тӀехь. ХӀара иштта кху тӀехь ма-далладара, цхьа шина меттехь цхьа кӀеззиг гӀалат доцург, кху тӀехь схьа ма-далладара къамел цу жайни чохь долуш ду, кху буха яздина йолу агӀонаш санна. ХӀун боху Ибн Таймият тӀаккха? فأما التفريق, къестадар, بين نوع, цхьа дакъа, وتسميته مسائل الأصول, цуьнах тӀаккха олуш, хӀорш динера баххех долу хаттарш ду. ХӀорш основа ю, олий лелош вайн юкъахь ма-хиллара. وبين نوع آخر, кхидолу дакъа, وتسميته, цуьнах ала а олуш, مسائل الفروع, хӀорш кхин основа деш дац, кхидӀа долу коьрта Ӏибадатах, фикъхангахь долу хаттарш аьлла. Цу кепара цу хаттаршна юкъахь, цу хаттаршна юкъахь бохург хӀун ду лууш дерг? Цу ислам динера. Башхалла яц и фикъхангахь делахь, Ӏакъидатангахь делахь, ислам динера дац уьш? Ду. Цу ислам динера цу хаттаршна иштта и къастамаш бар. ХӀорш основа ду, хӀорш не основа ду. До ширк дар, куфрал хӀорш основа ду, до ламаз, мархи, закат хӀорш не основа ду бохуш. Уьш дӀасадекъар дуй, кхин дика аьлча, хӀара Ӏакъидатера ду, вуьш фикъхангара ду аьлла, уьш дӀасадекъар дуй, иза цу хьокъехь, боху Ибн Таймият, فهذا الفرق, хӀокху кепара хӀара декъар, ليس له أصل, цуьнан цхьаллиг цхьа бух бац хьуна. لا عن الصحابة, асхьабашкара а, ولا عن التابعين لهم بإحسان, я диканца царна тӀаьхьа бахана болчу табиӀинашкара а. ولا أئمة المسلمين, ду кхузахь жайни тӀехь суна ولا أئمة الإسلام аьлла карадира. ولا أئمة الإسلام, я ислам динера имамашкахь а, цаьргара а. Цхьаллиг цхьа бух бац хьуна цуьнан. Цхьанне асхьабаш, я цхьанне табиӀичо, я кху ислам динера баккхий бевзаш болу, хилла болу имамашах цхьанне имамо лелийна хӀума дац хьуна иза. ХӀорш Ӏакъидатера ду, вуьш фикъхангара ду. ХӀорш основа ду, хӀорш не основа ду. ХӀорш чӀогӀа коьрта дерш ду, хӀорш не коьрта дерш ду, бохуш долу и дин декъар дуй оцу кепара. Иза цу кепара дерг лелийна дац хьуна, я иштта лелийна аьлла деана а дац хьуна, асхьабашкара а, я табиӀинашкара а, я бусулбанех имамашкара цхьаьнгара а дан дац хьуна цу тайпа дерг, боху цо. وإنما هو مأخوذ, мелхо и схьаэцна ду хьуна, и гӀуллакх мичара даьлла ду, хьовсалаш, عن المعتزلة, муӀтазилийча барий? МуӀтазилийча. До, вай академи дешарехь, дуьххьара жайни чохь вайна бийцина болу. Ас муӀтазилийчкара. وأمثالهم, иштта уьш санна болу, من أهل البدع, бидӀатан охӀлунгара. Цаьргара схьаэцна долу хӀуманаш ду хьуна уьш. Цаьргара схьаэцна мича кхаьчна уьш? وعنهم, цаьргара уьш схьаэцна хьуна, схьаэцна, تلقاه من ذكره من الفقهاء في كتبهم. Цаьргара и гӀуллакхаш схьаэцна уьш хьахийначара фикъхӀ Ӏеламнаха шайн жайнешкахь хьахийна-кх уьш. Уьш цаьргара схьаэцчо, оцу фикъхӀ Ӏеламнаха шайн жайнашкахь хьахийна белхаш ду-кх уьш. وهو تفريق متناقض, иза дуьхь-дуьхьал долу къастабар ду хьуна. Иза дуьхьал догӀуш, бале дер долуш долу къестамаш бу хьуна уьш цу кепара беш берг. Иза дан йиш йолуш я дан бух болуш долу хӀума дац хьуна и лелош дерг, боху цо. Ойла е аша кху гӀуллакхо. Вуьшта кхидолчу меттехь ахь цхьацца Ӏелам стаг дешнаш далийча, цара яц бохуш йолу бехказло хилар дуьйцуш, хьуна тарш догӀий, дигарш оьций хьан чу хьовда, ахь хӀун дуьйцу, ахь вуьйцуш волу хьенех-м, и-м муӀтазили Ӏелам стаг хилла вай, хьуна ай мила вуьйцу хаьий. Вукхо хӀара ашӀари хилла вай, вукхо хӀара кхин хилла вай, хьан чу уьду. Дика ду. ХӀинца аша и тавхьидангахь бехказло яц, фикъхангахь бехказло ю. Вуьшта аьлча, Ӏакъидатангахь бехказло яц, Ӏибадаташкахь бехказло ю аьлла, аша хӀара кху кепара декъар, и декъа а декъна, цу тӀера схьадоладелла ду-кх и кхидӀа дерриге а. ХӀинца и вай бухе цуьнан дахча, вай бухе цуьнан дахча, бух хӀун бу кху гӀуллакхан дерригенна а? Хаттар хӀоттадо вай лакха буьххье дӀаязош. Ислам динехь бехказло ю я яц аьлла. ХӀокху латта букъа тӀехь цхьана а де Ӏилманах жимма а хьожа кхетта волчунна, цхьана а де цкъа а ницкъ кхочур бац, я ала аьтто бац, бехказло ю аьлла жоп далар бен. Ислам динехь бехказло ю я яц бохуш долу вай хаттар хӀоттийча, цуьнан жоп бехказло ю ислам динехь. Дика ду. Ислам динехь йолуш йолу и бехказло, иштта ю иза аьлла схьадогӀуш ду цхьана замангахь мацца а цкъа а. Къовсам бужакх, цхьаболчу Ӏелимнаха олу, хӀан-хӀа, и бехказло йолуш ю, иза ламаз, марха, иштта Ӏибадаташкахь ца хууш. Хьо гӀалат валахь Ӏибадатехь, цуьнан гечдийр ду хьуна, цуьнах бехказло ю хьуна. Амма Ӏакъидатангахь, тавхьидангахь, цу тайпа долчу хаттаршкахь бехказло яц хьуна. Иштта цхьаболчу Ӏелимнаха доькъу-кх иза. Тавхьидангахь яц и бехказло, фикъхангахь, Ӏибадаташкахь ю и бехказло олий. ТӀаккха вай кхин хӀума ца баха. Вай миллаша цхьа хаттар хӀоттадо-кх, ва нах, ислам динехь йолуш йолу и бехказло, цу ислам дин юкъара ма-дарра, и тавхьид а, и фикъхӀ а цхьатерра, и Ӏакъидат а, и Ӏибадаташ а цхьатерра, цу ислам дин юкъара дац уьш? Ду. ТӀаккха ислам динехь бехказло ю бохуш хилча, хӀокхахь а цхьа массанхьа цхьатерра хила езаш яц иза? Ю. ТӀаккха и цхьатерра хила езаш ерг, иза хӀинца Ӏибадаташкахь, фикъхӀангахь ю иза, тавхьидангахь, Ӏакъидатангахь яц иза аьлла, ахь декъаран цхьа бух хила ца беза? И ма дийцахь. И хьашт доцург ма дийцахь хӀинца. Безий, ца безий, и хеттарш ма гӀиттинехь. Яц багӀий, яц алий, Ӏад дитахь, тӀеэцахь иза. КхидӀа хеттарш ма де, кхидӀа кӀорге кхийдар, иза кхераме ду, тӀаккха вирд хийца дезар ду. И ду-кх. Цхьана кхечу нахах белам боьлур бу уьш. Цхьана кхечу нахана тӀе цӀераш кхуллур ю цара кхечу наха лелош дерг. Иштта, масала, муьрид хилча, цара Ӏилма ма Ӏамаде боху, хӀунда аьлча шаьш лелош болчу некъан новкъарло хуьлу боху цунах. Олий и гӀуллакх, и агӀо беламе лоцур ю. Ткъа хуьлий аьлча, ахь Ӏилма Ӏамийча, цу Ӏилмано хӀара нийса ца хилар билгал ма до хьуна. Иза хьал ду кхоккхахь дерг а. И доггахь нахах делле хьал цкъа шайгахь долуш долу хьоле хьовсийша. ХӀоккхахь дерг а ду-кх иза хьал. Бехказло яц тавхьидангахь, фикъхӀангахь ю иза баха. Дика ду, елахь. Далил дала де хӀокхунна аьлча. Мича тӀера декъий хӀара аьлча. ХӀун бу кхунна бух аьлча. Хьуна бало цхьа а бух бац. Цхьа а далил дац хьуна дала дан. Амма и дӀалелаш ду-кх иштта. Хьуна бало бух буй, баций, далил, ца далил, хаац цунах дерг. Амма дӀалелаш ду-кх иза иштта. Яц иза бохуш. Яц и бехказло тавхьидангахь. Ва тавхьидангахь яц, фикъхьангахь ю аьлла, хӀорш цхьатерра долу ислам динна юкъара аьлча, ислам динехь бехказло ю аьлча, цу юкъара ма ду хӀара шиъ а. ХӀара цхьатерра цу юкъахь долуш долу хӀара ши хӀума, хӀокху цхьаьнгахь ю иза, вукхунгахь яц и аьлла, хӀара дӀаса декъа цхьа бух хила ца беза, цхьа аят, цхьа хьадис цхьаьна тӀетевжина хила ца веза. Хьуна хетам хетар ду, иштта тӀетевжина воцуш дуьйцуш хир ма дац, иштта тӀетовжа ма доцуш дуьйцуш хир ма дац аьлла, хетам тарло хьуна. И хьуна хеташ ду хьуна, я ма-дарра аьлча, и хьуна хеташ дац хьуна. Ахь цаьрга хатта а хатти, бала бехьа суна тӀаккха цуьнан цхьа бух. Цхьа бух бала бой, шолгӀа бух ас кхин бала бе ца боху хьуна. ХӀара кӀезиг хета суна, кхин цхьа бух бе суна, ас ца боху хьуна. Цхьа бух. И бух Къуръан чуьра хила беза ца боху хьуна ас. Хьайна лаахь Къуръан чуьра, хьайна лаахь хьадисера. Хьайна луучера. Цхьа бух бала бехьа цу гӀуллакх. Муха декъа яхьа хӀара ши хӀума дӀаса? Муха декъа яхьа цхьатерра долу ислам дин аьлча, цу ислам дин бухахь ма ду и тавхьид а, и фикъхӀ а, и Ӏакъидат, и Ӏибадаташ цу бухахь ма ду. Цу бухахь долуш долу хӀара ши хӀума, цу ислам динехь тӀаккха бехказло юй вайна массарна хууш хилча. И тӀаккха цу бехказло хӀокху юкъахь ю хӀара Ӏибадаташкахь, хӀокху юкъахь яц хӀара тавхьидангахь аьлла, уьш дӀаса мича тӀе дехна дуьйкъу ахь? ГӀан гина хьуна, гӀенах цхьамма декъа бахара хьоьга иштта? Я Делера хаам беана хьоьга? Я хӀун ду хилларг? Я хьан Дела цхьа кхиниш бу, цхьана хьайна дезарг хилчахьана жайни чохь, и жайна яздинарг хьайн Дела лоцуш, я дегӀан лаамаш хьайн Дела лоцуш, я хӀун ду, со муьлхачу агӀор кхета веза цу гӀуллакхах? Хьо хьайна луучу агӀор кхета, иштта ду-кх иза. Иштта ду-кх иза, кхидӀа бала бац. Ткъа иштта далахьа, и мичара схьа ду? وإنما هو مأخوذ عن المعتزلة. МуӀтазилисташкара схьаэцна ду-кх иза. МуӀтазилисташкара схьаэцна ду-кх иза. Вай даханчу дарсехь я цул хьалхара далахь, дукха хан йолуш цхьана дарсехь дийцина а дагадогӀий шуна, муӀтазилисташкара схьаэцна церан кхин цхьа болх а. ХӀара бусулба вац я керста вац. Муха бусулба воцуш, керста воцуш? Я бусулба, я керста цхьаъ хила ца веза? А муӀтазили Ӏакъидат дага ца йогӀу шуна вай дога Ӏамийна? Церан Ӏакъидат яцара иза? ХӀара шолгӀа долу хӀума ду-кх церан, цу муӀтазилисташкара схьаэцна. ТӀаккха хӀокхара нахана ма-аллара, цхьа хӀума доллушехь, стагана тӀе цӀе кхуьуш хилча, керстанал доллушехь, кафир хуьлуш хилча, мурджиъхой хӀума цхьаьнгара доллушехь, цунах мурджиъхо олуш хилча, иза-м ца доллушехь, ца даьлча а цхьаьна олуш дара. ХӀун мурджиъхой, хӀун хӀума вайгара даьлла олуш ду вайна и мурджиъхой? Муьлхха хӀума билгалде ахь, мурджиъхой Ӏакъидат муьлххачунна а йовза йиш йолуш ма ю? Вай йийцинарг и вай агӀор йийцина аьлла хетахь, дӀакегаде ахь кхечахьанара. ДӀакегаде ахь кхечахьанара. Хьажахь и Ӏакъидат, и жайнаш долуш ду-кх хьуна. Хьайн карадой хьажахь, цу мурджиъхой хӀума а вайгахь. И хьоьгахь далахь, дацахь олуш ду. Далахь а, и дан доцуш олуш и хилча, цхьаъ хилла и хилча, гуттар а чӀогӀа эр ду-кх иза. Дуй? Шеко а ма яц. Далахь а, хӀокхаьргахь шиъ карадо-кх вайна муӀтазилитхой хӀума. ТӀаккха муӀтазилиташ бу-кх уьш. Церан бакъонаш царний схьадуьстича, вай бакъонашца дуьстича-м бац уьш. Вай бакъонашца дуьстича-м цхьа мисканаш бу уьш. Амма церан бакъонаш царний вай хӀара гӀуллакх дуьстича, уьш муӀтазилиташ бу-кх. Ва муха бу уьш муӀтазилиташ? Ислам динехь хӀара тавхьиданги хӀорш, фикъхьанни хаттарш, доккхахь бехказло ю, вукхахь яц бохуш, цу кепара и декъара. ХӀара бусулба вац я керста а вац бохуш, цара цу кепара ширк даьллачун иза дийцара муӀтазили Ӏакъидат ю-кх. МуӀтазили Ӏакъидатера шиъ боккха болх бу-кх кхаьргахь. ТӀаккха хӀорш муӀтазилиташ хила ца беза? Дукха чӀогӀа беза-кх. ДогӀаниг кафир хуьлуш валахь, важа мурджиъхо хуьлуш валахь, важа кхиниг ихван хуьлуш валахь, хӀорш муӀтазилиташ хила безаш бу-кх. Иштта ду хьал. Цу бидӀатан тӀе а доьгӀна, цу бидӀат охӀлуно хӀоттийна болчу бух, цара юкъадаьккхина долчу бидӀатан цу тӀера схьа, Шаьш цигара дуьйций ца хаьа, ахь аьлча бен. Ахь аьлча бен. Ма-дарра аьлча, хӀинца вайн цӀераш йохуш дийца кего ца лаьа. И гӀуллакхаш кегош болчеран, царна дуьххьара вай олучу хенахь, царна хаа а ца хаьа, и шаьш дуьйцуш дерг муӀтазили Ӏакъидат юй. ХӀинца тӀехь шуна дагадогӀуш, кху чохь къамел дечу хенахь, цига веанчо ша мукӀарло дира, и бусулба вац, керста вац бохуш долу шаьш и хӀума, хӀара муӀтазилийчийн Ӏакъидат ю олу аьлла. Иза хӀинца хезна дара цуьнан. Цуьнан керла дацара иза. Амма и дуьххьара цара и кего я дийца даьккхинчу хенахь, и дуьххьара вай хӀара муха аша дуьйцург, хӀара хӀун ду? Шу ванах бехказло яц я такфир деш хилла ма ца Ӏа, шу муӀтазили Ӏакъидате дехьа ма девлла олучу хенахь, царна и муӀтазили Ӏакъидатера хӀума дуй я ца хаьа цу хенахь. Вайгара, вай шайгара бехк баьккхина Ӏам ду царна и муӀтазили Ӏакъидатера хӀума дуй я. Шаьш оцу кепара Ӏакъидатангахь бух хӀоттийна, шаьш нахана хьукманаш деш, лелош долу хӀума и муӀтазили Ӏакъидатера хӀума дуй я ца хаьа царна, ойла йо аша. Шаьш мичара дуьйцу а ца хаьа. Шаьш къобалдеш долу жайни чуьра къобалвеш волу Ӏелам стаг яздина а делахь а, и хилчахьана дӀадоьшуш ду-кх иза. Кхин дӀа бала бац-кх. Я кего, я бала хилча, я кего хаа а. ТӀаккха хӀокху хӀара реза волуш долу, хӀара Ӏакъидат жайни чуьра кхузара мичара даьлла иза аьлча, до цхьана фикъхӀи жайни чуьра схьаэцна ду. Ай, фикъхӀ яздина волу Ӏелам стага хӀокхуьнга ахь хаттахь, иза цхьа боьха, и муӀтазили хила там бу, и мурджиъхо хила там бу, и бусулба ца хила там бу. ХӀокху мисканна нахана хьукманаш деш Ӏаш волар массарна тӀехула хьоьжуш. Кху мисканна хаа а ца хаьа, хӀара ша деш долу къамел хӀокху шен некъа бухха а, и ша такфир деш волу хьенехи жайни чуьра схьаэцна къамел дуй. И фикъхӀ жайни чуьра ша такфир деш, ша реза а воцуш волу цхьана хьенех вуй Ӏелам стаг. Цуьнан фикъхӀ жайни чуьра схьаэцна схьадалийна дуй и хӀокху Ӏакъидат жайни чу. Цуьнан и дерриге хаа а ца хаьа. ТӀаккха мел декъаза хила деза хьал, мел миска хила деза хьал. И долуш-м догӀун делахь. Иштта и мискалла, иза йолуш ю-кх хьуна вайна юкъахь лелаш ерг. И миска хьал. А хьо хьенехо бехказло ю боху аьлла, Ӏелам стаг валийча. ХӀан, дӀавали муӀтазили Ӏелам стаг, и муӀтазили Ӏакъидат йолуш ма хилла. ТӀаккха кхана цу Ӏелам стаг. ХӀокхара муӀтазили ву баьхна волу селхана. Селхана хӀокхара ашӀари ву баьхна волу. Имам Замахшари, я имам ТӀабари, я Къуртуби. Цара шайн жайнашкахь боху. ХӀун боху цара? ДогӀу маьждигаш дагадар хьокъехь, я дирар маьждигаш ларар хьокъехь цхьа шайна дезаш долу къамел ма нисделлехь а, хӀинца имам Замахшари хили иза. ХӀинца имам Къуртуби хили иза. А селхана ашӀари Къуртуби вара иза, важа муӀтазили Замахшари вара. Уьш цхьанхьа вила магош вацара. Церан къамел лоруш дацара. А кхарна дезарг ма хиллехь а, хӀинца лоруш ду. ХӀинца имам хили цунах. ТӀаккха кхунах олуш дац и мунепкъал? Мунепкъал кхин хьанах олуш ду тӀаккха? Суна ца девза, кхечу кепара мунепкъал, кхечу кепара муха, суна ца девза цунах дерг. Нагахь хӀара мунепкъал яцахь. А хӀорш дерриге а, хӀара дерриге вай дуьйцург а, вайна юкъахь баккъал лелаш, вай деш бу бохуш, мутаӀеллимаш бу бохуш, нахана юкъахь лелаш долу, нахана и дин дуьйцуш шаьш бохуш. Иштта и нах хьере бина лелаш болчу наха царна нисделла долу, Ӏиттаделла долу хӀуманаш ду-кх хӀорш дерриге а. Цара баьхна, цара шайн маттехула схьабаьхнарг ду-кх, Замахшари, Къуртуби, уьш муӀтазилийча, уьш ашӀарийча хилар, цаьргара хӀумма схьаэца мегар ца хилар, тавхьидангахь цаьрга ладогӀа мегар ца хилар. Дика ду. ТӀаккха ахь дӀаладогӀа, до Нохчийчохь долу маьждигаш даго деза бохуш, уьш ша дохо деза, Нохчийн мохк карабеача, цу чохь ламазаш дан а мегар дац, рузба дан а мегар дац, хӀинца я кхана бохуш болу нехан къамеле ладогӀахь, цара цу къамелехь валош хезар ву хьуна, Замахшари хезар ву хьуна, Къуртуби хезар ву хьуна. Ванна хӀинца хилларг хӀун ду? Цхьаллиг цхьа хӀума ца хилла-кх. Замахшари иман чу веана, я Къуртубис хӀун дина, Ӏакъидат нисйина? Ца хилла, цхьа хӀума ца хилла. ТӀаккха муха бала бохуш, хӀинццалц Ӏакъидатангахь кхеран хӀумал дало мегаш ма дацара, кхеран тафсирах пайда эца мегар ду, амма Ӏакъидатангахь кхаьрга дӀахьажа мегаш ма дацара. Кхаьрга раз хьаьжнарг галваьлла хуьлуш ма вара. А хӀинца хӀун хилла, хӀара Ӏакъидат яц аша юьйцург? ХӀун ду хӀинца хилларг? ХӀинца хилларг кхарна дезарг баха-кх цара. Дика ду, хӀан-хӀа, и дезарг дац, ахь нийса ца дуста иза, нийса дерг ду иза. И хьаьнгара далахь нийса дерг схьа ма оьцу вай, эр ду нах Ӏехо. Оьцу вай и нийса дерг, схьа бакъ ду, нийса къамел ду, делахь и нийса ду дац къастам муха бо вай? И къастам хӀокхунна далил ду я дац хьожа беш бац вай и къастам, хӀара нийса ду я дац бохуш болу? Бу. Делахь тӀаккха вай хӀинца дийцаш долу маьждигаш дагадар, дохадар хьокъехь къамел дечеран, церан къамеле ладогӀий, имам Замахшарис аьлла, имам Къуртубис аьлла аьлла, церан далош долу къамелан тӀехь далил дала дой, хьажахь ладогӀахь, хьажахь хӀинццехь ладогӀий, тховсехь ладогӀий, хьажахь хьайна цигахь далил хезий. Цхьаллиг цхьа далил хезар дац хьуна. ТӀаккха тӀаьхьа ала тарло, хӀара хила тарлуш дерш жоьпаш кийча хилийта. Ло-кх вай, юха-юха кега ца дан. ТӀаккха ала ма тарлой, я дагада тарло ца олучунна, ванах, и далил, и схьадуьйцучо схьа ца далийнехь, цуьнан цхьана шен жайни чохь хир ма ду, со хьаьжна дон. И хаттар ахь хӀоттадале хьалха со хьаьжна дон. ДӀаволло хьуна дон иза жайна. И Къуртуби тафсир а ду хьуна, Замахшаричун тафсир а долуш ду хьуна. Шиъ а тафсир долуш ду хьуна суна санна. Хьажахь церан къамелехь, схьаделлий, цу шеран тафсирш чохь далил дала дой цара. Цхьаллиг цхьа далил ца дала до. Беккъа церан хьежам бу-кх иза цу хьокъехь иштта. А и хьежам кхарна ма беззара бу-кх. А кхарна гергахь хӀорш муьлш бара? МуӀтазилиташ, ашӀариташ бара. ХӀорш Ӏакъидатангахь церан цхьаьнгга хӀуманна ладогӀа мегаш дацара, тафсирехь пайда эца мегар ду, кхидӀа цаьрга ладогӀа мегаш дацара. А хӀинца мегаш ду. ХӀинца мегаш ду. Мегаш дац иштта кхидӀа. ХӀинца хӀокху хаттарехь мегаш ду-кх. А хӀунда? Далил долуш? Дац дера цхьаллиг цхьа далил. Далил чӀогӀа долуш? Цхьаллиг цхьа далил дац. ЧӀогӀа а ца чӀогӀа а. Ва далил иштта цхьа къегина долуш? Да, доцуш далил цхьа а. А хӀун ду тӀаккха? Муха доккху и хьалха тӀаккха? ДегӀан лаамацани догӀуш ду. Ца кхета хьо? ДегӀан лаамацани догӀуш ду. Хьуна и иштта хила лаьа, хьуна маьждигаш дохо лаьа, цу чохь ламаз дан ца лаьа, рузба дан ца лаьа, и мегар дац ала лаьа, тӀаккха и санна дерг, и имам Замахшарис, хьо и Ленинца аьллехь а мегаш ду хӀинца. Ленинца бахара аьлла далахь мегаш ду, и кхин мила Ленин ву хьожур вац. И Ӏелам стаг ву моьттуш, Ленинца аьлла бохуш дӀадуьйцур ду. Иштта ду-кх вай хьал. А нах а пекъарш ладоьгӀуш Ӏаш бу, дин дуьйцу шайна бохуш. Дин цӀарах цхьана наха къамелаш деш, дин цӀарах хьере а бина, дин цӀарах Ӏеха а беш, дин цӀарах талла а бина лелош а нах бу. Мисканша ладоьгӀуш. Шаьш хьаьнга, мичахь, хӀун ладогӀа деза, хӀун хьалха даккха деза, муьлха тӀаьхьататта деза ца хууш. Хьере а хилла Ӏаш. ТӀаьххьара цхьаберш хьоле бовла, ша ламаз-марха доцург кхин цхьа хӀума лелор дац кху динах. КхидӀа дерг дерриге шеконе ду, ца хаьа шена, шеко йоцуш дерг ламаз-марха ду, кхин ша цхьа хӀума лелор дац, Далла дуьхьал дӀагӀур-кх ша иштта. Шена ца лаьа цхьана талха а телхина, бердах эккха бохуш. А мичарца ду? ХӀун ду бахьана? Бахьана и цхьаъ ду-кх. Бахьана и нах иштта цу хьоле баьхна-кх. Шайна ца хуург дуьйцучара. Бало бух боцург дуьйцучара. БидӀаташ дуьйцучара. БидӀатан кхетамаш, бидӀатан Ӏакъидаташ юьйцучара. Цара бина-кх хьере нах, адам иштта. Иштта ду хьал. ХӀара вай кегош болу хӀара бух вай тохара хийлаза нисбелла кхунах дерг дийцар. Амма кхузахь ша кху хьокъехь къамел, кхуьнан кху жайни чохь ша даьккхина нисдаларна, вай дийцинера аьлла тӀех довла йиш йоцуш, каладаккха дезаш хуьлу вай. ХӀара уггаре царна ца безаш болу бух бу. И цу такфир дечарна. Уггаре а хьо тӀеван, ахь кего ца лууш болу бух бу хӀара.